Ayo. Ya yang ngopi ya, alhamdulillah ya. Kong diajarkan kolaborasi ke Kong. Kok nutup maning? Gua ya, pada ajakan yang mana mah mana juga tertarik. Tembak ya, aduh, lu kuat ya. Kini panas pisan. Trending deh teh dulu sih karena. Kong cara upload di YouTube misalkan lagu-lagu MP3 kumaha gitu Kong. Bisa pasti bener. Pokoknya mah Kong ayolah. Itu yuk. Pokoknya mah Duit lah. Jadi pengangguran teh ulah belak sakting gitu manfaatnya. Dan pengangguran itu satu anugerah yang luar biasa Kong. Punya banyak inspirasi. Mang, silakan kopi, Mang. Jangan sampai sia-sia kita. Makanya itu tertariknya ke trading. Binomo tean macam binomo. Sampai sampai naik turun. Red naon. Pada di baturna naik pada ngomong. Wah, sampai lakang maning. 30 juta nggak. Tewas sampai nih. Nggak jadi berapa cina. Udah semua pemain trading tuh mulus ngap. Contohnya, gambarnya emang lebih. Maksudnya ya gitu emang tepiranya naik itu penghasilan nanya. Cuman naik mumpung, cuman kan, aduh mengerikan main trading itu teh. Awas, hati-hati dengan video ini karena video ini mengandung unsur iklan ya. Diharapkan hati-hati barang siapa yang melihat video ini tolong jangan terlalu menatap karena ini ada unsur iklan. Ya, ada unsur iklan dikarenakan jika kamu melihat video ini berarti kamu sedang menonton iklan. Oke, thank you. Sawan. Cara paham ibunya iya gitu. Upload coba ngupload ke Unggulnya. Itu coba ngupload lagu-lagu Ki Unggul. Cuman sama cara tong sampai benang pelanggaran. Ini kan sebenarnya pelanggaran itu. Pasti kena copyright. Cuman ayo bisa untuk Diri. Oh. Kudu izin lah. tiap pas itu copyright gimana lagi. Cuman aya cara kan jadi benang copyright. Tapi rata-rata kopi mah dari ciptaan, Lokal buatan kopi. lokal kan si videonya muter lain 9 menit itu. 5 menit per orang nyanyi itu. Kayaknya Kong. Tapi nu elin teu beunang geuning ya. Hari kesan pertama na anjing suara kieu saparean. Karaokean mah apa? Maksudnya iya ini orang nyediakeun musik na full. Batur